зерттеген жоқ, оны жасыратын ештеңесі жоқ. Жалпы Міржақыптың алдын біз ұлтстаз Ахмет Байтұрсын ұлы жайында 6 сериалық сериал түсірді Міржақыптан алдын. Сол кезде Мұрат Ешжан бауырымыздың таңдауы Міржақып рөліне маған тоқтаған екен. Сол кезден басталды ізденіс. Еңбек ақыңыз қанша? Ашық айтқым келмейді біріншіден. Екіншіден мен аспандағы айды ешқашан сұраған емеспін. Бірінші кезекте мен сценарий сұраймын. Өйткені бізде, білесіздер, театрда айлық та үлкен емес, жалақымыз аз. Қазіргі таңда әртеуір, бірақ ел қатарлы өмір сүріп жатқанымызға Алланың бергеніне сансыз шүкір етеміз. Жаман кейіпкердің рөлін ойна десе, сонда десе. Ұрлықшының, қарақшының. Егер ойнайтын нәрсе бар болса, жан салатын және елге ой салатын нәрсе бар болса, әрине. Ақ ол мен мамандығым, ойнаймын. Ол ұлтының адал перзенті. Ол бүкіл қазақты оятқан Дулатов.